Oke, cangcingnya babe. Aduh, ini kita lagi kumpul sama Pak Ketua saya. Ini kemarin Pak Ketua, agak kelihatan tuh. Ini Pak Ketua saya nih, Ketua jalan-jalan dari keluarga besar Bapak siapa? Bapak Baas. Oh, bin Bapak Ming. Ya, Pak Baas bin Bik. Iya. Ini tadi udah makan bareng, ya kan? Udah berenang bareng. Kebetulan berenangnya juga airnya lagi pasang nih, Pak Ketua. Betul. Terus gimana nih? Ini kira-kira mau lanjut atau kita mau comeback? Gimana, Pak Ketua? Lanjut. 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 Oh, lanjut kemana? Nanti ya lanjut. Hah? Lanjut berenang. Lanjut berenangnya atau lanjut pulang? Lanjut berenang. Kita Oh, lanjut. kita gini, sepakatnya kan dari rumah. Hah? Ya kira-kira bahasa kita baru jalan. Oh, Ba'da Asar Ntar kita baru jalan. Comeback. Ah, beres-beres buat Oh, balik. Balik. Balik ke rumah? Balik ke rumah lah. Kirain balik kanan. Aduh. Ini kira-kira kalau habis ini nih, kira-kira apa yang diborong nih, Pak Ketua? Wah, udah banyak lah, macam-macam. Apa aja? Sukun, Oh, pete, sukun, pete, emping, emping, pisang. Pisang. Emang di sana Jakarta nggak ada pisang? Karena nggak ada anu Ulang Sari. Iya. Langka, mahal lagi. Oh iya. Oh, di sini murah. Ya agak miring dikit lah. Oh, miring bukan yang agak miring gitu, Ya miring kira-kira begini. kira-kira gitu lah. Ini miring miring tempatnya apa miring harganya? Ya miring harganya sama tempatnya juga. Oh, miring Nah, harga. dua-duanya miring jadinya. Tapi orangnya jangan nggak miring ya. Jangan sampai miring orangnya. Orangnya jangan sampai miring ya. Ini ngomong-ngomong, apa nggak ada acara lain, Pak Ketua? Ya, nggak ada sih. Kita cuma kumpul-kumpul ya karena kita tadinya mau bawa apa namanya Bawa apa nih? Salon itu Oh. buat ya nyanyi-nyanyi sini sama Pak Oh, Ustadz Jani, lupa. oh gitu. Salon bukan yang tempat make up? Iya. Maksudnya salonnya Oh. itu yang Yang buat kerokan, bisa kerokan. Iya. Yang ada musriknya, begitu. Jadi sekarang ya apa adanya lah. Oh Gitu aja iya. lah. Jadi karena apa adanya, Nah, jadi iya. nggak ada musriknya. Nggak ada musiknya. Ini bonding aja. Musiknya dengerin aja dah dari yang lain. Iya. Dimaklumin aja lah. Aduh. Ini ngomong-ngomong, Mudah-mudahan ini berapa mobil, Pak Ketua, kemarin? Satu. Satu mobil. Itu mobil gede apa mobil kecil? Mobil. Alhamdulillah gede. Mobil gede. Wah, itu lumayan dananya, Pak Ketua. Ya cukup lumayan. Ya ngabisin setengah ini sih. Setengah apa? Setengah meter. Setengah meter. Setengah meter. Setengah meter. Eh, setengah meter berapa duit? Bagi jambul. Lah iya, ono, mau rujak rujak. Iya Iya, bener, ono, rujak. Iya, emang kita, emang jambu saya itu. Kali lu mau gua ikutan lu. Iya. Kalau mau Iya, ngerujak bener. Pak Ketua, ini karena kita acara-acara keluarga, kebetulan kita makan-makan udah, ya kan, berenang bareng udah. Nah, ini rencana acara rujakan nih. Boleh. Nah, no udah ada rujakan no di sono. Siap. Jambu mbol. Iya, jambu mbol. Hah? Wah, kalau sambal dari rumah udah diiles-iles. Udah. Alhamdulillah. Iya, udah diiles, Pak. Jadi lebih halus. Iya. Kalau digiles cucian. Iya. Diiles ini mah. Iya. Nih, ngomong-ngomong Pak Ketua, kira-kira ini udah dilaksanakan jalan-jalan, kira-kira tahun kedepannya harapannya gimana nih? Harapannya mudah-mudahan ya kita bukan hanya ke pantai, pengennya lebih dari ini lah. Ya lebih akrab. Oh, akrab. Selain jalan-jalan, supaya rasa kebersamaan itu selalu ada, terus selama silaturahmi itu makin erat. Ya. Jadi intinya begini, Pak Ketua, ada pantunnya begini. Apa tuh? Bajang-bajang si pohon kara, pohon kaktus terikat jerami, biar panjang sanak saudara, jangan terputus silaturahmi. Aduh, bener nggak? Oke, betul. Iya begitu. Ente bisa banget. Ya ilah, jangan tanya. Nah, ini tukang balas pantunnya di belakang saya. Iya. Aduh. Kita mah kurang begitu ahli kalau merangkai kata-kata ini. Merangkai kata-kata. Ya, kalau ini kan tadi udah musim apa tadi, udah angin kencang, gerimis kan. Akhirnya kita kembali ke saung. Ya kan, karena gerimis, hujan, air berenang berhenti, kita ke saung nih. Jadi kalau saya bilang mah, waktu ajan jangan setel TV. Banyak geluduk sama angin. Kan hujan-hujan yang enak kita ngopi sambil duduk dipegangin. Iya, megangin sama siapa? Ah, Sama sebelah. Kalau ada yang megangin. Yang sehari bisa. Aja deh kan deh. Aduh. Ini ngomong-ngomong, Pak Ketua semalam habis jaga nggak nih? Semalam sebelum saya jam jaga, cuma Jam saya jaga. Ganti sama teman. Biar saya di rumah lah, standby. Oh, gitu. Ada yang gantiin, Ada yang gantiin. Ada yang backup. Ada yang Kebetulan saya tadi baru turun jaga, makanya mata saya agak sepet-sepet ini. Oh iya. Gitu. Ya, mata saya rada ngantuk gitu. Nah, begini. Ada pantunnya lagi, Pak Ketua. Apa? Iya gitu. Pantun mungkin. Aduh. Eh, itu udah dipantunin. Ya, pantunnya begitu. Kira-kira aduh. Burung pelatuk lagi ngerem, Pak Ketua. Dia bersarang di pohon kapuk. Ya kan, mata ngantuk pengennya merem. Kalau ada mah kasur yang empuk. Iya. Bawa dari rumah. Ya, jauh itu. Enak. Kita jadi pengen tiduran ini. Ini aja suruh rebah kita tidurin. Lah, iya. Ya ilok banyak orang kita tidurin. Ya, kalau nggak punya malu. Coba lu, lihat, coba aja di berani mah. Lah, ini Pak Ketua ada yang makan aja. Ya, Lamanya masih itu lapar aja ini apa dulu. itu? Oh, ini bini. Ini itu. Bini Pak Ketua Iya, kayaknya sih. Yang nomor berapa? Nah, tahu nomor berapa ya? Lah, coba itu. Perasaan di komplek ada lagi. Lah, bentar.